Sevgili gençler, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Yüksek öğrenim konusunda yapacağınız tercihlerin hayırlı olmasını diliyorum. Karabük Üniversitesi Orman Fakültesi 2012 yılında kurulmuştur. Fakültemizde 3 bölüm bulunmaktadır. Orman Mühendisliği, Orman Endüstri Mühendisliği ve Peyzaj Mimarlığı bölümleridir. Orman Mühendisliği bölümünün araştırma konuları, ormanlık alanların belirlenmesi ve yaygınlaştırılması, orman yangınlarının önlenmesi ve ormanda da yaşayan yabani hayvanların korunması gibi konulardır. Orman mühendisi daha çok kamu sektöründe iş bulabilmektedirler. Orman Bakanlığı, Karayolları Genel Müdürlüğü ve Milli Parklar gibi kurumlarda çalışabilmektedirler. Orman Endüstri Mühendisliği ise orman alanlarından elde edilen ürünlerin mobilyaya dönüşümü konusunda çalışma yapmaktadırlar. Orman Endüstri Mühendisleri daha çok özel sektörde iş bulma imkanına sahiptirler. Peyzaj mimarları, resmi ve özel kurumların park ve bahçelerin düzenlenmesi konularında, dış ve iç mekanlarda süs bitkileri yetiştirilmesi konularında çalışma yapabilmektedirler. Peyzaj mimarları belediyelerin park ve bahçeler müdürlüklerinde, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi kurumlarda çalışabilmektedirler. Ayrıca bu konuda çalışma yapan özel sektörde de çalışma imkanına sahiptirler. Fakültemizde öğretim süresi 4 yıldır. Fakültemiz öğrencileri öğrenci değişim programı sayesinde 1 veya 2 dönem yurt içinde ve yurt dışında herhangi bir üniversitede eğitim görme imkanına sahiptirler. Ayrıca başarılı öğrencilerimiz istemeleri halinde çift anadal programı yardımıyla ikinci bir lisans diplomasını elde edebilmektedirler. Orman Mühendisliği bölümüne lisans öğrencisi almaktayız. Güçlü öğretim kadromuz, laboratuvarlarımız ve %70'i orman alanlarıyla kaplı olan ilimizin değerli orman zenginliklerini kullanarak kaliteli bir eğitim vermek istiyoruz. Öğrencilerimizi fakültemize bekliyoruz.